Yaransanze arambwira ati rero wewe uri kuratumerera nabi ntanakoze wewe urinde none. Arambwira ati jewe mfite amasezerano ajya uri kuravuga. Yari umupfumu. Arambwira ati amasezerano ufitanye n'abantu, hari abantu baza bansaba ibyo nk'iyo byo bakeneye nkabibaha. Mana tugirire neza. Rero ajya amasengesho uri kurakora ariko aronona ibintu byacu. Nta kuntu wovuga ibindi ibyo abapfumu ukabireka. Nabwo ni ahubwo sindabiretse, ahubwo ngiye kubikomeza abana b'Imana batabagwe. Hari abantu cyane abagore bafise ingorane yo gusa n'abandi. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Uguze ikoti akubaza ngo wayiguriye. Amen. Jana nabonye wana yambaye sinoja kuyigura. Wapi njanguri yo bidasa. Nukomeza. Reka gukora nk'iby'abandi kubera umugisha wawe Elvis nusange n'uwi wanje. Wapi ntibisa. Uwi wawe wanditse ku izina ryawe, n'uwi wanje wanditse ku izina ryanje, ntabwo bisa. Haleluya! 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 Ntuzogombe kumera nk'abandi, ntuzogombe kugira umugisha nk'uw'abandi. Mana tugirire neza kubera ntuzaho yaciye kugira agere aho yageze. Mana ishi none umuntu agura ikirato ngo wakiguriye, agura isaha ngo wayiguriye, ntiwogura gwawe. Ndagomba kuba nkuko Imana yateganije komba, kandi iby'iwanje bitandukanye n'ibyawe. Tera haleluya, subira haleluya, haleluya. Wewe bishoboka ko Imana yateguye kuguhezagirira mu makara, ubu nawe yateguye kumuhezagirira mu biraya. Guma mu makara nawe adanasi biraya ntibisa. Haleluya, tera haleluya, ya haleluya. Nuko bimeze, ntabwo ari hamwe. Yarambwiye aba muri quartier imwe, arambwiye ati jewe nkoresha ibintu bitandukanye. Hari abo baza nkabavanamo amaraso, hari uko ndayakoresha. Hari abaza tugakoresha amazi ajya bavana kwa muganga, ajya boza abantu bapfuye. Hari ubare bwishi n'amaresitora menshi tujya kujyamo. Mana tugirire neza. Ukabona abantu bose imodoka zaparitse, umuntu akavamo mu cyarama akajya kujya mu Buyenzi, ukava mu Buyenzi ukaza ugafata urugendo. Kumbe hari ibintu biguhamagarana. Yesu ashimwe. Haleluya. Hari ibintu bibahamagara yakoze amasezerano, ariko twebwe y'Imana twama twayishe. Vuga ngo itubabarire, vuga ngo itubabarire. Tera haleluya, subira haleluya. Aragize umugabo arambwira ati rero mbabarira kubera uri kuranyikira, nta bantu ndiko ndabona. Mana tugirire neza. Nabo ndabihaye ntibiriko birakora. Gabanya ibyo bintu by'abapfumu, vuga ibindi. Hari ubundi butumwa bwiza. Tahubwo sindabihagarika, ndabikomeje. Ndabikomeje mu izina rya Yesu. Narivuze ngo mu izina rya Yesu. Tera haleluya, subira haleluya, ongera haleluya. Hey! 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 Imana itubohore. Imana yavuganye nanje. Imana itugirire neza. Aho iwanyu hashaka kuba araheranda, mugana aho nyese ndahizeye. Nta heranda hariho, nuko nyine wihagarara ko naye nta heza hariho. Umva ndakubwira amakuru utaruzi. Imana imanukanye no kutubohora. Tukabana b'Imana bafite amasezerano, kandi aya masezerano tugomba kuyabamwo. Nimba wanyumvise tera haleluya, yongera utere haleluya, subira utere haleluya. Hey! Abantu benshi bapfiriye he agomba kumera nk'ukunda ameze. Sibyo none? Umuvuga butumwa agomba kuvuga nk'uwundi, umumama agomba kwambara nk'uwundi, umupapa agomba kumenya uko wundi byagenze
yaragiye umugabo yarahambwiye ko hari ububare bwinshi yahaye imiti kugira buvume, hanyuma bagaca bonona amasezerano. Imana itugire neza, kubera bashiraho amasezerano y'ibimazi baba batanze, arabati muga kugira bikomere uze wubahiriza iri sezerano. Mugabo kubwo kutaryubahiriza gacu usanga siko muramubona ububare basanga karavumye nk'amezi nk'atandatu. Imana itugire neza, mugabo agaca viyora amasezerano usanga birapfuye. Uyu munsi isengesho ofisi nuko dusinyura kuva kuri sogokuruza wa nimba umuzi izina uramuvuga, nimba uzi sogokuru wawe umuvuge na nyogokuruza. Imana itugirire neza, ko ndumva twifuza ko abantu Imana babohora. Haleluya.